Hola, welcome to Bubble Spanish, and today in this class we will learn about body parts, how to say body parts in Spanish. So, how we say body parts in Spanish? We say it as partes del cuerpo. Cuerpo means body and partes means part. So, let's get into this video and learn body parts. So, starting from ankle, we say it as el tobillo, el tobillo. Arms, el brazo, el brazo. Back, la esplada, la esplada. Bone, el hueso, el hueso. Chest, el pecho, el pecho. Chin, la barbilla, la barbilla. Ear, la oreja, la oreja. Eye, el ojo, el ojo. Eyebrow, la ceja, la ceja. Face, la cara, la cara. Fingers, el dedo, el dedo. Foot, el pie, el pie. Hand, la mano, la mano. Head, la cabeza, la cabeza. Hair, el pelo, el pelo. Heart, el corazón, el corazón. Jaw, la mandíbula, la mandíbula. Kidney, el riñón, el riñón. Knee, la rodilla, la rodilla. Leg, la pierna, la pierna. Lip, el labio, el labio. Liver, el hígado, el hígado. Lungs, el pulmón, el pulmón. Mustache, el bigote, el bigote. Mouth, la boca, la boca. Neck, el cuello, el cuello. Nose, la nariz, la nariz. Shoulder, el hombro, el hombro. Skin, la piel, la piel. Stomach, el estómago, el estómago. Thigh, el muslo, el muslo. Tongue, la lengua, la lengua. Tooth, el diente, el diente. Vein, la vena, la vena. Wrist, la muñeca, la muñeca. So thank you so much. This was all about in this lesson. I hope you have learned couples of new words. If you have learned something, please like this video and don't forget to subscribe the channel for learning such good lessons so that you can learn Spanish easy and fluently. Thank you so much for watching this video. Keep learning.